Yesterday we did the first 6 letters of the Greek alphabet and let's do another 6 today. Ita, ita, I, theta, theta, iota, iota, I, kappa, kappa, k, lambda, lambda, l, mi, ni, n. Let's say some examples. Ήλιος, ήλιος, θάμνος, θάμνος, υποπόταμος, υποπόταμος, καναρίνι, καναρίνι, λίμνη, λίμνη, μαϊμού, μαϊμού, νερό, νερό.